Keme akardom kadokave laso YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini nanglitum aphan nangkethan ponji labangke nanglitum thumbnail mate title along thek pon long-ikpo, laso aputhaksi pini nanglitum aphan laso video along ethe theni alam mate details alam nangthan pachini pon-ikpo. Nanglitum laso YouTube channel along nangkahumri milang pulote nanglitum kachinghon pen subscribe iknon. Lapen video sitame nanglitum like isi pi iknon. Tangte non pathek pen angton pen alam lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non kosonsi akejoi pen tangka kelongji ma laso aputhak neli step step pen nangthan pachini pon-ikpo. Nanglitum laso video labangke kelang pajut iknon, lalo pulote nanglitum sitame sika isi pen chenglok nanglitum suri isi an atangka long pon-ikji. Lapen kechengsi step lo nanglitum laso video comment box kalite description along sitame link long-ikji, halaso link along berlo pulo tangte nanglitum directly Play Store along vang-ikphitpo, nanglitum aphan nangpon-ikphitpo step 1 lo. Lapen nanglitum la Navi Loans lapen Insurance labangso apps abang nanglitum install nangpo, mate download nangpo. Lapen puthot dak step 2 labangke nanglitum theklongpo, step 2 lason arjan nangcheklang-ikpo, ladak nanglitum bank along registration a mobile number nanglitum dak ber nangpo, lapen la continue option theklongji, laso adim click nangpo. Lapen click-ikdet pen step 3 labangke nanglitum lason interface nangklang-ikpo, lapen nanglitum dak mobile number along 6 digit OTP nangle-ikji, laso OTP abang fill up nangpo. OTP fill up-ikdet pen nanglitum confirmation nangpo, confirmation-ikdet pen aphi nanglitum add bank account pu adim doji, add bank account along nanglitum ber nangpo. Lapen nanglitum kopi a bank account ma, State Bank ma, Assam Gramin ma, lapen HDFC ma, ICICI Bank ma, hadak bank amen an hadak do-ik thaipo. Nanglitum jongsi State Bank pulote State Bank nanglitum select-ik nangpo. State Bank select-ikdet pen aphi ladak nanglitum OTP nanglethupo, OTP nangkeleji labangke nanglitum la registration mobile along OTP nangle-ikpo, State Bank select-ikdet pen OTP puthot nanglitum fill up nangpo, fill up det pen aphi successfully nanglitum bank account abangke laso apps along che-add-ikpo. Lapen dak tang-iklo pulo tangte, bank account jongsi add-ik-etlo pulo tangte nanglitum nahok sita nanglitum la kaike Google Pay, PhonePe ba Paytm lason ka-use atenglo, lata isi Navi a-apps lo. Lapen nanglitum nahok sitame kechengsi payment pinangpo, nanglitum sika isi pen 500 ba 200 sitame nanglitum payment pinangpo. Payment kipi labangke nanglitum jongsi kecheng ako Google Pay lapen PhonePe lapen Paytm jongsi use pulote same a-process lo, nanglitum direct scan pen sitame tangka abangke send-ik melo, kalite phone number mate UPI a-number ber pen sitame nanglitum payment abangke pipon-ik melo. Payment nanglitum pi-iklo tanglo pulo tangte dak totally dak successful po, payment successful-ikdet te nanglitum kechengsi dak coins abangke long-ikpo. Coins kechengsi a-payment along nanglitum 50 rupees ba 100 rupees an nanglitum tangka abangke kelongji a-chance do kechengsi ke, kechengsi a-payment ke. Lapen example aphan dak 250 coins jongsi nanglitum long pulote labangso coins abangke nanglitum directly bank account along transfer pon-ik melo. Lapen coin a-value labangke neli nangthan-ikpo, kosonsi labangso coin a-value ko-an ma pulo tangte kedamtang ahut labangke 10 coins pensi 1 rupees, sitame non abangke 100 coins pensi 1 rupees. 100 coins jongsi nanglitum payment kipi ahut long pulo tangte lake 1 rupees lo mate sika isi lo. 1000 coins ansi long pulote sika kep lo, lapen 5000 coins jongsi long pulote pho kep lo. 10,000 coins pulo tangte labangke 100 rupees lo. Lasi nanglitum kechengsi a-payment labangke 5000 ba 10,000 a-coins abangke kelongji a-chance do. Lapen nanglitum kaike labangso app use verlo, lapen ladak jongsi nanglitum mobile recharge lapen TV recharge lapen payment jongsi nanglitum pi-ikbom pulo tangte nanglitum la kipi a-link scratch card longji, laso card along scratch nangpo lapen nanglitum coins abangke long-ikpo. Coins kelong nanglitum every payment kaike la payment Kepitin long ahut pen longpo, ahut pen longlelo sitame arnisi along jongsi nanglitum jongsi transaction o pulo tangte penang an a-coins nanglitum long-ikpo lapen laso coins abangke nanglitum tangka pen convert ikpo, convert long-ikpo lapen convert lo pulo tangte nanglitum la bank account ke-add a-bank account along la laso tangka abangke nangchethap-ikpo. Lasi labangso apps abangke neli penang an lo ka-use lapen penang an atangka long-iklo, neli a-proof sitame nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo. Nanglitum la screen along theklongsi ladak 491 anlo neli cashback kelongtang labangso apps pen. Lapen non amat ke dak 78 coins do neli long, lasi 0.78 paisa lo. Jongsi neli long 100 coins jongsi do pulote 1 rupees lo. Lasi nanglitum ta prapjin pen labangso a-apps abang nanglitum install pen nanglitum try iknon, nanglitum kechengsi a-payment along 100 ba 200 kelongji a-chance abangke do-iklo. Lapen kosonsi ka-download nangji, install nangji lahai process abang neli nanglitum aphan nangthan pachini-ik-etlo. Nanglitum laso video comment box along hadak link long-ikji, laso link along nanglitum ber-iknon. Laso link along berlo pulo tangte directly nanglitum Play Store along pen install melo lapen download install ikphit melo. Lasi laso video nanglitum share iknon, kadokave sitame palang-iknang lapen pachini-iknang lapen lason son update mate lason son a-video kelang longverji aphan nanglitum laso YouTube channel labangke subscribe iknon. Lasi pini a-video labangke short information nanglitum aphan nangkevanpi abangke la-anchotlo. Lasi dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.